Уӕ изӕр хорз ӕзног телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс номыл мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц Беслӕны фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Зӕдты горӕты уӕлмӕрды. Мӕскуыйаг микрорайоны сабидоны бӕстыхайы проблемӕтимӕ базонгӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ахуырадон уагдӕттӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Фӕндзӕм сентябры не скъолатӕ байгом кӕндзысты сӕ дуӕрттӕ. Нӕуӕдзӕм азты Дзауы районы цы зӕххӕнкъуыст ӕрцыд, уӕдӕй абонмӕ бирӕ бинонтӕн сӕ бон не ссис сӕ цӕрӕнуӕттӕ сӕндидзын кӕнын. Ацы бонты ӕппӕт дунейы мысынц Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Стӕсазы размӕ террористтӕ ӕрцахстой Беслӕны фыццӕгӕм скъоламӕ бӕрӕгбонон линейкӕмӕ чи ӕрбацыд, уыдоны. Теракты фӕстиуӕгӕн фӕмард 334 адӕймаджы, уыдон нымӕцы 186 сывӕллоны. Теракты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдонӕй фӕстӕдӕр амард цалдӕр адӕймаджы. Ныр ӕрвылаз дӕр республикӕйы ӕрымысынц уыцы ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. Беслӕйнаг зындон бонтыл абоны хӕст кӕны ӕстӕс азы. Ацы ӕвирхъау теракты фӕмарсты 334 адӕймаджы, уыдоны хсӕн 186 сывӕллоны, иуыл чысылдӕрыл цыд ӕрмӕстдӕр дыууӕ азы. Беслӕйнаг зындон дунейы ног истори нымад цӕуы иуыл ӕвирхъаудӕр терактыл. Алы аз дӕр фыццӕгӕм сентябры адӕм ӕрбацӕуынц пырх скъоламӕ, кӕцы ссис фӕмардуӕвджытӕн иумӕйаг цырт. Ам судзынц цырӕгътӕ, ӕрбахӕссынц дидинтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ дон. Дон, кӕцы уыцы тӕссаг ӕмӕ уӕззау боны нӕ фаг кодта спортивон залы амынӕты чи уыд, уыдонӕн. 2004 азы сентябры фӕивта нӕ адӕмы цард. Ацы мӕй фыццаг бонтӕ махӕн бӕрӕгбон никуал уыдзысты. Беслан нӕ адӕмы истори фӕкодта дыууӕ дихы. Мах бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстам, нӕ адӕмы бирӕ хӕттыты бахъуыд хӕцын, зиӕнттӕ дӕр ныл бирӕ ӕрцыд, фӕлӕ ӕппӕт уыцы тугкалдтыты хсӕн ӕнӕбайгас хъӕдгомӕй хицӕн кӕны Беслӕны скъолайы ӕрцӕугӕ уӕззау трагеди. Абон райсом фараст сахат ӕмӕ 15 минутыл Беслӕны фыццаг скъола айхъуыстысты дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ. Ам сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ уагъд ӕрцыд рухс ном арыны бакуывд. Уый фӕстӕ культурӕйы хӕдзары уыд пресс-конференци, кӕцыйы хайад райстой террористон акты чи бахауд ӕмӕ йын ӕвдисӕн чи уыд, уыдон. Ахӕм мысӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты ӕртӕ боны. Ӕртыккӕгӕм сентябры та уыдзӕн дзуарӕфтыд цыд фыццӕгӕм скъолайы мемориалон комплекс Зӕдты горӕты онг. Метрономы цӕфты бын бакӕсдзысты, теракты чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ ӕмӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ арвмӕ суадздзысты 334 уӕлдӕфон шары. Ӕвирхъау террористон акт чи сорганизаци ӕмӕ сыххӕст кодта, уыдон ницы урӕдта. Сӕ тугмондаг фӕндтӕ сыххӕст кӕныны нысанӕн уыдон ӕрдӕгыл аскъуыдтой 334 адӕймаджы цард. 186 сывӕллон фӕмарсты, удгасӕй сыгъд ӕрцыдысты фыдмитӕ сын фӕкӕнгӕ. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры цытджын линейкӕйы рӕстӕджы террористтӕ бацахстой Беслӕны фыццӕгӕм скъола. Амынӕты систой мин адӕймагӕй фылдӕр. Ӕртӕ боны сӕ ӕнӕхӕрд ӕмӕ ӕнӕдонӕй дардтой уынгӕг тӕвд спортивон залы, кӕцыйы мидӕг алырдыгӕй дӕр ауагъд уыдысты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Ацы адӕмы хъысмӕт уыд тугмондаг террористты къухты, кӕцытӕ цӕттӕ уыдысты ӕппӕтмӕ дӕр. Кӕд зындон ис, уӕд уый уыд Беслан, зӕгъдзысты фӕстӕдӕр, сӕрыгос ма чи баззад, уыдон. По-своему каждый какой-то свой путь проходит, и каждый мир-то, в общем-то, та картина мира, которая была, она разрушена, и чтобы построить новую картину, да, и найти место в этой картине себе, это тоже нелегко. Но вот как-то каждый старается жить дальше, потому что другого варианта нет. Жизнь не мы себе дали, и забирать сами у себя мы ее тоже не можем. Поэтому стараемся жить как можем достойно и помня о тех, кого уже нет. Жизнь наша поделилась до Беслана и после Беслана. Даже фотографии смотришь, жизнь до Беслана, глаза совсем другие. После Беслана они безжизненные глаза. Как бы ты ни улыбалась, получается улыбка Элен, то есть вот так вот как-то. На надо сартата. Вот так вот стараемся. Вот, не то, что мы, но и заложники в жизни даже, наверное, боятся муху обидеть, не дай бог, чтобы... То есть, вот комитет... Ну, я, лично я, например, без комитета матери Беслана бы столько, наверное, не прожила. Вот когда вот это случилось, меня люди не узнавали. Бесланы трагеди у иууыл ӕвирхъаудӕр фыдракӕнд, йӕ ӕгъатырдзинадӕй йын абарӕн ницӕимӕ ис, кӕцы арӕзт ӕрцыд зӕххыл иууыл зынаргъдӕр ӕмӕ ӕнӕхиндӕр сывӕллӕтты ныхмӕ. Сентябры ӕртӕ боны Ирыстоны сты иумиаг национ фыдохы бонтӕ. Мах мысӕм нӕ чысыл зӕдты, сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты, Альфа ӕмӕ Вымпелы ӕфсӕддонты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ сӕхи цардыл хъуыды дӕр нӕ кӕнгӕйӕ ирвӕзын кодтой Беслӕны сывӕллӕтты. Козаты Дзерассӕ, Джиоты Оксана, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйаг микрорайоны уӕвӕг сабидон Хуры тын кӕд абаргӕ ног арӕзтад у, уӕддӕр ныридӕгӕн бӕстыхайы техникон уавӕры фӕдыл хъомылгӕнджытӕ ӕмбӕлынц проблемӕтыл. Сабидоны уавӕримӕ базонгӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Мӕскуыйаг микрорайоны сабидон Хуры тыны коллектив сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц ног хъомыладон сезонмӕ. Кӕрт ӕрцыд хӕрзарӕзт, сахуырстой бордюртӕ, бафснайдтой хатӕнтӕ. Сывӕллӕттӕн ам хъуамӕ ӕппӕт дӕр уа хӕрзвадат, загътой нын хъомылгӕнджытӕ. Фӕлӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдоны цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон дӕр цъус не сты. Систӕ аскъуыдтӕ сты, сӕ бындурӕй рахицӕн сты асинтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕндзинӕдтӕ. Кӕд бӕстыхай эксплуатацимӕ 2021 азы лӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр ам рог цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнынӕй проблемӕтӕ скъуыддзаг не рцӕудзысты. Фӕстӕтӕ у осадка радта агъуыст. Единственный ма нӕ иу амондимӕ нӕ крыша на этаже. Уый размӕ нӕм МЧС ӕрбацыди, санэпидстанцӕ ӕрбацыди, мӕ актытӕ сарӕзтой. Акт сарӕзтой сакти администрацийӕ, горӕты администрацийӕ ӕмӕ акты фысти, цӕмӕй капиталон ремонт ӕрцӕуа ацы сабидон. Сӕйраг проблемӕты хсӕн ис ныккӕнды уавӕр. Бӕстыхайы алыварс зӕхх бирӕ бынӕтты ныххауд ӕмӕ мӕры скъуыдты ӕхсӕнты дон ныккӕндмӕ хъары. Уымӕл ныккӕнды фӕзындысты таракантӕ ӕмӕ ныр цалдӕр азы ницуал фӕразынц сӕ скуынӕг кӕнынӕн. Санэпидстанцӕ дӕр мӕхуӕдтӕг курдтон, нӕхи тыхтӕй балхӕнӕм, шы нӕ кӕнӕм, куыд нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сыл нӕ тых кӕнӕм. Уыдон сӕмӕй оморой тыххӕй ма сӕ куыддӕриддӕр скуынӕг кӕной, уый тыххӕй уыдонӕн дон ма хъуамӕ уа. Куыддӕриддӕр цасӕмӕй дӕр куынӕг кӕнынц, уыдон агурынц дон. Мӕ та сын вӕййы фадат дарддӕр сӕруймӕ. Подвалы дон нӕ сафы, тынг нӕ сафы. Сабидоны коллектив сӕхи тыхтӕй бӕргӕ архайынц бӕстыхай ӕмӕ йӕ алфӕмбылай территори ӕмбӕлон уавӕры дарыныл, фӕлӕ сӕхӕдӕг ӕппӕтыл кӕм аххӕсдзысты. Территория дӕр у тынг стыр. Кӕлмытӕй заг уыди. Дыууӕ хаттӕй нӕхи тыхтӕй ӕркарстам, фӕлӕ ахӕм стыр у, мӕн нӕхи фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой. Ӕртыккаг хатт уже бахатыдыстӕм мэриямӕ. Мӕнӕн сӕудон, мӕн афтӕ дзӕбӕх уагмӕ ӕркодтой. Фӕлӕ джи сласӕгтӕ кӕлмытӕ джиимӕ нӕ уӕндӕм. Беседкотӕм сывӕллӕтты бакӕнын нӕ уӕндӕм. Курӕг дӕн мэриямӕ дӕр, хицауадмӕ дӕр, нӕ беседкотӕ нын размӕ ракӕной. Скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдоны проблемӕтыл йӕ сӕргълӕууӕг дзырдта ахуыргӕнджыты республикон конференцийы. Абон та сын проблемӕтимӕ бынаты базонгӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. Уый ныфс бавӕрдта скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдоны проблемӕтӕ цадӕггай скъуыддзаг кӕныны тыххӕй фадӕттӕм гӕсгӕ кӕй агурдзысты финансон фӕрӕзтӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Дзауы районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда фӕнд кӕны 1995 фыццӕгӕм азы зӕххон куысты фӕстиуӕгӕн кӕй хӕдзӕртты ныппырх сты, уыцы бинонтӕн баххуыс кӕныны фарст сног кӕнын. Нырма дӕр уыдонӕй бирӕтӕ цӕрынц ӕрдӕгпырх хӕдзӕртты. Дзауы поселочы нырма цахӕм хӕдзӕрттӕ кӕцытӕн нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц стыр зӕххӕнкъуыст, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн мингай адӕм баззадысты ӕнӕ хӕдзӕрттӕй. Ӕртӕ ниуазмӕ уыдонӕй сӕ фылдӕр сӕхи тыхтӕй сӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, фӕлӕ нырма баззад ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ цӕрынц пырх хӕдзӕртты. Скъуыдтӕ систӕ кӕлӕддзаг астӕрд агъуыст ӕппынӕдзухӕй кӕй тӕдзы, уый фӕстиуӕгӕн хӕдзар у уымӕл. Ахӕм уӕззау уавӕрты 1995 азы зӕххӕнкъуыстӕй фӕстӕмӕ йӕ царды бонтӕ ӕрвиты Дзауы поселочы цӕрӕг Цхуырбаты Фатимӕ. Мӕнӕ деревянный комната сӕмӕ мӕ фӕллой урывӕрон. Цыдӕр сӕмӕ баззади, кроваттӕ, стӕртӕ, стӕртӕ. Мӕн ардӕм видно же. Что не капитальный этот дом. Видно. А тебе наш сарыстон. Времянка. Фатимӕ йӕхи тыхтӕй бацалцӕджытӕ кодта хӕдзары иу хай, фӕлӕ уымӕй йӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Иу хатӕн уымӕн у улӕфӕн, хӕринаггӕнӕн ӕмӕ хинайӕн дӕр. Ӕрдӕгпырх хӕдзары цӕрын сылгоймаг тӕрсы. Агъуыст кӕд ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу, зӕгъы уый. Бирӕ азты Фатимӕ хъаст кӕны хицауадмӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн, фӕлӕ йӕм хъусдарӕг нӕй. Сколько уже хожу, мое заявление до сих пор у президента. Хорошо, говорит, тебе положено. Они были здесь, проверили, акт составили, та, нагет акт составили. Я уж акт никуда мшаве. Ахӕм уавӕрты цӕрынц Синагуры хъӕуы ацӕргӕ бинонтӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр сӕ хӕдзар бахъыгдард зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хицауадӕй ӕххуысмӕ, рады лӕууынц ног цӕрӕнуат райсынмӕ дӕр. Фӕлӕ 30 азы уыдонмӕ дӕр хицауады рдыгӕй хъусдарӕг нӕй. Зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдон саразыны фарстыл бирӕ азты ныхас дӕр нӕ цыд. Ныр Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн йӕ зӕрды ис ацы фарст сног кӕнын ӕмӕ йӕ республикӕйы къухдариуӕгады раз ӕрӕвӕрын. Поселочы цӕрджытӕй бирӕтӕн фадат нӕй сӕхи тыхтӕй сӕ хӕдзӕрттӕ саразын, науӕд та сӕ сцалцӕг кӕнын. Зӕххӕнкъуысты тыххӕй ӕз бирӕ фӕзылдин тынг, уымӕн мӕ адӕмы фыдӕбӕттӕ, мӕ адӕм цы бавзӕрстой зындзинад уыцы рӕстӕджы, уый уыдтон. Ӕмӕ ӕз куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ залы иу адӕймаг дӕр ӕххуыс дӕр нӕ райста, никӕмӕн дӕр хӕдзар сарӕзтой зӕххӕнкъуысты хаххыл ӕмӕ никӕмӕн дӕр ӕххуыс бакодтой, никӕмӕн дӕр стройматериал радтой. Адӕмӕн сӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй кредиттӕ йедтӕ фӕистой ӕмӕ абоны онг дӕр бирӕтӕ зӕххӕнкъуыстӕй хӕрынмӕ зӕроссыди ӕртӕ 36 азы. Ӕмӕ абоны онг дӕр исынц иу кредит райсынц, йӕ хӕдзарӕй та цыдӕр саразы, уыцы кредит сыхгӕны ӕмӕ та ногӕй райсы, цӕмӕй йӕ хӕдзар сараза ӕмӕ йын ссӕтта. Афтӕмӕй та адӕмӕн сӕ фылдӕр фӕцарӕзтой хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ вӕрдзыстӕм нӕ хицауады раз, цӕмӕй сын хотя бы гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕной, уымӕн ӕмӕ сын зӕххыты кӕм сардысты сӕ цӕрӕнбынӕттӕ сӕхимӕ сты, ма хотя бы гыццыл ӕххуыс цыдӕры фӕрцы куыд скома. Нӕ республикӕйы 1995 азы цы стыр зӕххӕнкъуыст ӕрцыд, уый иууыл стырдӕр зиан ӕрхаста Дзауы поселок ӕмӕ Къуыдаргомы хъӕутӕн. Уыцы трагедийы зӕххы бын фӕцис Хахеты хъӕу дӕр. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Беслӕны трагикон цауты фӕмардуӕвджыты номарыны тыххӕй нӕ республикӕйы иумиаг ахуырадон скъолаты ахуыры процесс райдайдзӕн 5 сентябрӕй. Ахуырады министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй скъолатӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Ног ахуыры азы райдианмӕ бацӕттӕ кӕнын, скъолаты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц ахуыргӕнӕн кабинеттӕ сцалцӕг кӕныны куыстытӕ, кӕцытӕ ӕххӕст цӕуынц ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты тыххӕй. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты афоныл ӕмӕ 5 сентябры ахуыргӕнинӕгтӕ бахиздзысты скъолайы къӕсӕрӕй. Самые такие актуальные проблемы, которые были, администрация города текущим ремонтом нам закрывает. На стадии завершения сегодня-завтра будет кабинет химии, красивый, новый. Благодаря учителям и поддержке родительского комитета кабинеты готовы, чистенькие, где нужно было подкрасить, подремонтировать, и где старшеклассники, как в старые добрые времена, коллективным, дружным таким составом, с помощью родителей, учителя сами. В общей сложности школа готова. Астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ сараздзысты ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной хӕрзвадат ӕмӕ ӕдас уавӕрты, цӕмӕй райсой, куыд ӕмбӕлы, ахӕм ахуырад. Мы закупили эмульсию с этими, ну, вот колертӕ, и начали делать. И, конечно, каждому родителю приятно, когда ребенок заходит в чистый, свежий, просторный класс. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнынӕй дарддӕр ма алы аз дӕр ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцӕуынц зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмбарынгӕнӕн ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт скъолаты дӕр уагъд ӕрцӕудзысты Беслӕны ӕрцӕугӕ трагикон цауты фӕдыл мысӕн мадзӕлттӕ. Четкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ног ахуыры азы размӕ Знауыры районы сӕргълӕууӕг фембӕлд районы ахуыргӕнджытимӕ. Дзырд цыд ахуыры ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн цы къахдзӕфтӕ хъӕуы саразын, уыдоныл. Ахуыргӕнджытӕ радзырдтой сӕ куысты рӕстӕджы сӕйраджыдӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелайы репортажы. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ахуыргӕнджытимӕ ӕрдзырдта ахуырадон-хъомыладон куыст сорганизаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Абон ӕртымбыл кодтой, цӕмӕй зонат, фӕрӕстӕджы нӕ фӕрӕстӕ. Максималладжы мӕ бон мӕнӕ сисыстӕм, мӕ кӕсы скъолатӕм, цъусгай, цъусгай, цъусгай асиазон, шыгӕнӕни, уый саразыстӕм. Мӕ инназын хуыцау джахӕй сӕм кӕнӕд, мӕн инназ ноджы хуыздӕр кӕй джерюныз тыхджын абисӕд кӕнӕд. Ног ахуыры размӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы актуалон у районы скъолатӕ сцалцӕг кӕныны фарст. Ӕмбырды Бегъмарастӕггаг скъолайы директор фехъусын кодта, зӕгъгӕ, сӕ ахуырадон уагдон ис аварион уавӕры. 2003 годы нын ӕй сремонт кодтой землетрясение фӕстӕ. Еуӕдӕй фӕстӕмӕ нал уыдысты ремонт. Мӕ асиазамджы дыууӕ кълас сараздыстӕм афтӕнӕн загътой фӕлӕджы. Фӕлтау къултӕ лӕвӕрд, фӕлӕ пъолтӕн уже ныуазӕн нал тенгерзӕл авӕрсты. Хъӕууон скъолаты ахуыргӕнинӕгты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Ныййарджытӕн сӕ фылдӕр сӕ сывӕллӕтты ахуырмӕ кӕнынц горӕты скъолатӕ. Ӕмӕ уавӕр дарддӕр дӕр афтӕ куы уа, уӕд районы цалдӕр скъола ӕхгӕд ӕрцӕудзысты, банысан кодтой Знауыры районы администрацийы ахуыры хайады. Во многих школах в этом году нет первоклассников. Это о чем говорит? Что люди постепенно уходят в город. Русские как бы дополняют на Узкой средней школе, в Балтинской средней школе. Если бы там на сегодня не было этих застав, Ахтанская школа бы уже была давным-давно закрыта, Балтинская школа бы была закрыта. Хицӕн проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ, ахуыргӕнджытӕ архайынц алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ раттыныл. У нас в республике проводится очень много внешкольных мероприятий. Каждый год наши школы принимают участие в этих мероприятиях. Очень много дипломов привозят наши учащиеся. Фембӕлды фӕуды Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан ахуыргӕнджытӕн ныфс бавӕрдта, уымӕй аразгӕ цы у, уый кӕй сараздзӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕра районы скъолаты материалон-техникон базӕ ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр уа ахуыр-хъомыладон куыст. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хуры боныгъӕд бонӕй 36 градусы, ӕхсӕвы та 21. Дзауы районы хуры боныгъӕд бонӕй 35 градусы, ӕхсӕвы та 21. Къуайсайы дӕр хуры боныгъӕд бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы хуры боныгъӕд бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хуры боныгъӕд бонӕй 35 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 22. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.